Sunday mema kangangoko mema abantu bakho mema isihlobo zakho mema everyone uzawushunyayelwa uzawufundiswa emveni kokuthandazele abantu. Glory to Jesus in the name of Jesus Christ. Cela sishaye izandla samkele the man of the apostle of God in Jesus mighty name. Amen. Manibulise ke uapostle ubalangile leadership yonke in the mighty name of Jesus. Bonke abazalwane ngibulisile abazalwane in Jesus name. Manje sikhile incwadi ye-Chronicles zokuqala, First Chronicles chapter 4. Is Chronicles zokuqala chapter 4. Sise lapha kule atmosphere enamandla kangaka yomthandazo. Is Chronicles zokuqala chapter 4. Chronicles zokuqala chapter 4 verse 1. Imilibo yezizalwane. Onyana bakaYuda. No, chapter 4 verse 9. Verse 9. Verse 9. Ke kaloku uYabhethe ebezukile kunabazalwane bakhe. Unina wamthiya igama lokuba uYabhethe. Esithi ndimzele ngokubulaleka. uYabhethe wamnqula uThixo wakwaSirayeli. Wathi ngamana wandisikelela. Wawandisa umandla wami. Isandla sakho saba nami. Wandithintela ebubini ukuze ndingabulaleki. uThixo wamenzela loo nto wayicelayo. Khawuxelele ke osecangu kwakho ithi uThixo wamenzela loo nto wayicelayo. uThixo wamenzela loo nto. Kapende uxelela omnye uThixo wakwenzela loo nto wayicelayo. Yeah. Mxelele ngoku ithi nawe uThixo uzakwenzela le nto uzayicela. Hallelujah. Praise God, praise God. Ithi ke kwisingesi verse 9 ku-NIV ithi Jabez was more honorable than his brothers. His mother had named him Jabez, saying, I gave birth to him in pain. Jabez cried out to the God of Israel, oh, that you would bless me and enlarge my territory. Let your hand be with me and keep me from harm, so that I will be free from pain. And God granted his request. So Tito wamphakelondo wayicelayo. Praise the Lord. Amen. Now, ndifuna uthetha nje nge importance of a personal prayer. The importance of a personal prayer. Umthandazo owenzela wena. La mthandazo owenzela wena. When you pray concerning your life, concerning yourself. The importance of the personal prayer. Mawuleka umthandazo ongqamene nawe. Ndifuna uthetha ngaloo nto namhlanje. Because sibona apha kule ncwadi ye-Chronicles kusenzwa umlibo, ilist yabantu bakwa-Israyeli ukuba ubani wazala ubani, wazala unyana banga, nobani wazala ubani. Vale iqhubeka isinika le list yokuzalwa kwabantu, ubani uzele bani. Uvele nje kuverse number 9. Umoya oyingcwele wathanda ukuba masifakelwe only 2 verses. 2 verses nje, verse 9 and verse 10, about a certain man, egama layo linguJabez. Because there was that man, egama layo linguJabez. Umoya oyingcwele athandile ukuba masifumane some information ngayo. Ingaveli yona nje ifakwe kwilist nje yabantu.
bawubani uzele ubani, but sinikwe some important information ngayo, because kukho into important le ndoda yayenzayo. Uyasixelela lapho umoya ingcwele ngathi there was this man called Jabez. Kwa eligama lakhe lithi Jabez lithetha ukuthi painful okanye sorrow, inhlungu. Painful or sorrow, inhlungu. Now this man ithilwe ngumama wayo ukuba igama layo nguJabez, because umama wakhe uthi ngela xesha lomntana ndandimbeleka ndafumana inhlungu ngaye. There was a certain something eyenzekayo kunina. Is either ngexesha pregnant okanye ngexesha mbeleka. Ithi kodwa lo mntwana wazalwa